Тӗнчипе паллӑ Геннадий Айхи поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Сӑнар чиккисем ятлӑ хӑйне евӗр курав уҫӑлчӗ. Ӑна йӗркелеме Раҫҫейри культура фончӗн гранчӗ пулӑшнӑ. «Границы образа. Поэты и художники круга Айги» ятлӑ курав эпир хӑнӑхнинчен уйрӑлса тӑрать. Кунта сӑр ӑстисен пирӗсемпе юнашар сӑвӑсем ӳкерчӗк пек ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Айхин мар, Унӑн ӑсталӑхне ҫӳле хурса ӑна вӗрентекенӗ пек йышӑнакан Мускав хӑнисен Николай Звягинцевпа Андрей Черкасовӑн. Поэтӑмӑр пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем пӗлеҫҫӗ, вӑл ӳнерҫӗсемпе те туслӑ пулнӑ. Вӗсен йышӗнче Владимир Яковлев, Игорь Макаревич, Николай Дронников, Игорь Вулых, чӑвашсенчен Анатолий Митов, Петр Петров, Игорь Улангин, Георгий Фомиряков художниксем. Куравӑн кураторӗ Михаил Мартынов хӑйӗн проекчӗ пирки каласа панӑ май сӑвӑсене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуххинче упранакан 134 картинӑн инвентарь карточкисем тӑрӑх ҫырни ҫинчен пӗлтерсе тӗлӗнтерчӗ. Поэчӗ картина курмасӑр сӑвӑ ҫырни вӑл пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесессӗн картина ман шутпа тоже-ҫке-ха хӑйӗн евӗр шухӑш ҫуратать. А ҫав шухӑшне сывлӑшра тытса хӑйӗн пуҫӗнче ҫавӑрттарса сӑвӑ евӗрлӗ кӑларма ведь питӗ йывӑр, а поэтсем кӑларнӑ. Картинӑн инвентарь карточки ҫинче сӑвӑ ҫуратма пултаракан мӗнле сӑмахсем пур-ха? Ячӗ, автор ячӗ, калӑпӑшне палӑртни, мӗн ҫине тата мӗнле меслетпе ӳкерни, кӗскен те типпӗн ӑнлантарса ҫырни. Вӗсем Андрей Черкасовпа Николай Звягинцев куҫ умӗнче Хайлав ҫырма хавхалантаракан сӑнарсем вӑратайнӑ. Звягинцевӑн тексчӗсене витӗр курӑнакан пластик ҫине ҫаптарса икӗ зала ҫакнӑ. Вӗсем Шупашкар кураканӗсем аван пӗлекен картинӑсенчен сӑмах пулса тухнӑ тейӗн. Черкасов вара ҫак проект валли ятарласа блэкаут мелӗпе куҫа курӑнакан сӑвӑсен пысӑк ярӑмне хатӗрленӗ. Шӑпах ҫак залра сӑвӑҫсем хайлавсене вуларӗҫ. Вырӑс айхичӗсен сӑввисем мӗн таран чӑваш поэчӗннипе ҫывӑх, кӑна икӗ чӗлхене те аван пӗлекен кӑна хаклайӗ. Айхин ҫав вырӑсла ҫырнӑ сӑввисенче те унта пӗтӗмпех шалта-ҫке унта чӑваш тавракурӑмӗ, чӑваш шухӑшлавӗ. Ҫавӑнпа та вӑл тӗлӗнсе каймалла вӑл пач урӑхла ман шутпа янӑрать Айхи сӑвви. Паянхи кун ҫакӑн пекрех япаласем вӗсем питӗ аталаннӑ калӑпсем вӗсем ҫапла питӗ темле ҫӗнӗлле пек, темӗскер пек тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, ман шутпа ӗнтӗ вӑл мӗн тери ҫӗнӗ, мӗн тери вӑл чуна витме пултарать. Мана ӑна калама йывӑртарах тен, эпӗ кӑштах аслӑрах ӑру ҫын пулнипе. Куравсемпе е вӑл калӑпӑр ӳнерҫӗ, график е скульптор хамӑра хамӑр тӗпчетпӗр. Ҫавӑ кунта питӗ, мӗнле калас, тӗслӗхӗ питӗ сумлӑ. Ҫавӑнпа та ҫав сӑнарӑн уҫлӑхӗ, унӑн чикӗвӗ, ҫавӑн чикӗве сарма е тата ҫӳлелле анаталла тӗрлӗ еннелле сарма ҫав концепци мана питӗ килӗшет. Хӑйне евӗр курава Шупашкарсем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне кӑрлач уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗччен кайса курма пултараҫҫӗ. Унтан ӑна йӗркелӳҫӗсем ҫывӑхри ытти хуласене тата Мускава илсе каяс тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмали Марина Карягина, Виктор Степанов.